Yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah. Apabila manusia nika sami jaman sepepanjang mendekatkan diri ojok Allah dengan perkara sunnah, maka nyanter tekiaq kangen manusia niki panjang kenu. Laguq mun ndeq wah gaweq pegawean sunnah, jaq kurang dait tekangen, nggih. Nilai tekangen. Kereng-kereng tegaweq pegawean sunnah. Laguq mun ngaji niki jam pelungguh mun gaweq nggih. Atau sekedar liwat-liwat doang? Gaweq nggih. Ndeq sekedar liwat. Ya pun berkesan ite para niki, bermanfaat ilmu niki nggih. Man amila bima alima, man amila bima alima, warrasahullahu al-ilma ma lam ya'lam. Sai-sai saq gaweq napi saq unin bedengah, unin tajah, ilmu saq unin tajah mun gaweq amalan, niscaya dengan nun tebeng ilmu saq ndeq uwah naon, nggih, ndeq uwah taon-taon dateng apabila nuah gaweq napi saq unin tajah isiq guru, isiq tuan guru, isiq ustaz, nggih. Insyaallah, ie entan dengan laeq ampun pecat-pecat karamat, nggih. Sekediq ngaji laguq pengamalan niki ndeq uwah adeq, nggih. Ie ampun mantep ilmu niki, nggih. Ngeraos mangkin jangke-jangke zohor laguq ndeq uwah amalan, ternyate ndeq naraq manfaat. Tetu ndeq niki. Kediq-kediq te ngaji laguq mun amalan. Ie prinsip dengan toaq laeq sami jamaah nggih. Mun wah ie unin tajah muq tepang wah ndeq yaq bengkok-bengkok nggih. Lombok. Sehingga orang-orang terdahulu niki penoq saq bagus-bagus kematian, nggih. Tebongkar kubur masih utuh, tebongkar kubur masih utuh karena bagus pengamalan niki, nggih. Mudah-mudahan saq maraq niki, nggih, bicara ada saq solah kematian, solah dalam kubur, nggih. Walan tasila ayyuhat talibu ilal qiyam bi awamirillahi ta'ala illa bi muraqabati qalbika, wallahu ta'ala. Lemaq lanjutan malik, nggih. Insyaallah lanjutan siq Al Ustaz Jepri, nggih. Tumben serminan, nggih. Tumben. Tumben. Tumben, nggih. Murah senyum niki. Insyaallah beredai senyum pengamalan leq hadis Nabi. Mun tiang pelungguh bedait senyum, alhamdulillah, nggih, demen serius. Laguq nyebang ya disemal sami jamaah, nggih. Mudah-mudahan saq ticanan terus amalan hadis atau sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekedar niki wae, nggih, lemaq lanjutan malik. Mudah-mudahan ada manfaat untuk tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan pada sehat walafiat, panjang umur fi taatillah wa rasulih sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebih tiang tunas ampure, walillahil hamdu wal minnah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk jamaah, sebelum kita ikuti pengajian yang kedua, alhamdulillah tadi telah kita ikuti pengajian pertama dari guru kita Al-Muhtaram wal Mahbub, dari Bapak Tuan Guru Haji Azam Azmi As-Saulati. Kemudian pengajian yang kedua insyaallah akan disampaikan oleh Sanada Al-Muhtaram wal Mahbub Al-Ustaz Jeffrey Al-Bukhari, Lc. Beliau niki yang perkenalkan sebelum kita mulai. Beliau niki asli lingkungan Tenganan. Nah, Tenganan niki, nggih. Wikan Tenganan, ibu-ibu? Nggih, Gonjak. Ya, nggih, leq Gonjak masih. Nggih, leq dengan toaq samamu. Lalu hidup dan mati di Juring. Nah, niki, ya. Mati pun di Juring. Berwasiat mangkin adeq tetukaq leq kubur Pak Ketua Haji Nawawi Juring adeq mati. Nggih. Nggih. Deket kubur Pak Ketua Haji Nawawi ya kembali tetukaq. Nggih, kita perkenalkan beliau. Jari beliau niki alumnus saq pertame taq nimba ilmu Muhajirin. Mula figuran Muhajirin, leq Datoq nike Muhajirin. Bareng kance tiang, laguq tiang atasan kelas, tiang masih 6 tahun nike Muhajirin. Begitu juga beliau, laguq tiang atasan kelas. Setelah itu beliau masuk tahassus di Muhajirin, setelah itu beliau ke Hadramaut, Yaman. Maraq niki nggih. Nah, niki istri beliau, alhamdulillah sampun due, karing due niki nggih. Nggih. Laguq bije araq due niki, ndeqman, masih kediq bije niki nggih. Insyaallah pengajian akan disampaikan oleh beliau Al-Muhtaram Al-Mahbub Dani Al-Ustaz Jeffrey Al-Bukhari, Lc. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nggih, yang tiang hormati Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Azam Azmi As-Solati. Mudah-mudahan beliau tetap dijaga kesehatan, kesehatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanjangkan umurnya beliau, dan direzekikan keturunan-keturunan yang soleh solehah, yang alim alimah, yang bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kepada bapak-bapak saq hadir, leq samping, mudah-mudahan juga beliau-beliau tetap dijaga kesehatan, kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanjangkan umurnya. Singkatnya, dengan toaq tiang, papuq baloq, paman bibi, kali kakak saq hadir, mudah-mudahan perkumpulan tiang pelungguh perkumpulan saq terridhoi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye sebab saq tetampunan dose salaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye tergolongan dengan saq ahli ilmi. Amin, amin, ya rabbal. Nggih, tiang ndeq bedoe gelar Lc, hadir leq jari fitnah. Nggih. Luar biase, kadang-kadang laun araq dengan ndeq demen kan, ndeq wah kuliah nggih. Laun kadang-kadang tukang anu, laun Lc, Ma nggih lah. Baraqan terus Lc tetu, Lc waneh. Lamun ndeq Lc dengan kuli, lamun Lc no lautan cinta. Lamun MA madrasah ali, enggak nikah sekolah madrasah ali. Laun gila, laun ya sampai kan Jeffrey Al-Bukhari Lc, Ma. Ndeq karan Al-Bukhari tiang. Beda-beda taoq ngaji, beda araq. Nyampun amu kareke keluar araq tersimbi siq dengan 50. Berarti wajib kan sebenarnya nuna sukul akikah ni soal tiang kan ya araq. Muhammad Jeffrey Rahman aran tiang. Araq kene Jeffrey Abdurrahman. Araq kene Jeffrey Ihsan. Macem muni pokok araq 50 wah enten tiang. Yang pun sunat kan silaq aneq buka ini zumba. Babul aqiqah tusannu fi sabiyyin wasmun hasun wa halqu sya'rin wal adzanu fil uzun wal unsa syatun walil ghulami syatani dunal kasri fil izam. Kan walil ghulami syatani, bagi bayi mame, bagi bayi mame kan syatani, due bembeq. Dunal kasri fil izam, dendeq merantak-rantak tolang. Napi hikmah? Li salamati, adeq selamet, al a'dha'il maulud, artin anggota-anggota kanak saq teakikah, ye hikmah dendeq terancak. Ane sekediq. Baik dari pasal-pasal, napa rempurem? Dunal kasri fil izam. Li salamati a'dha'il maulud. Adin selamet anggota awak kanak saq teakikah. Berarti 50 kali 2, pire due? 50 kali 2. 100 bembeq. Nggih, napi yang sebab baru adin dendeq jari fitnah, nggih. Soal napi base, nike kutipan, nggih, Datoq Muhajiri mengkutip base tambahan mengenai masalah ilmu. Base, qalal arifu billah As-Sayyid Abdul Qadir Barbaqi Mala, "Al-ilmu la yanfa'u indal kadzdzab, wa kadzad dinu la yanfa'u indal kadzdzab." Base Al-Arif Billah Sayyid Abdul Qadir Balfaqih Mala, ilmu seno ndeq bermanfaat lamun dengan girang beruntung. Lamun dengan girang bege atau base kasar girang lekaq. Naraq manfaat. Maraq base kakanda barokan tesuruq ngamalan, ngamalan ilmu. Semen mancu amalan-amalan ilmu ndeq naraq manfaat leq ragen tiang pelungguh, lamun kirang beruntung, lamun kirang begelut. Ya pun kadang-kadang kan kecetong kotik lamun jari. Nah, lalu kadang-kadang ada yang jadi fitnah lawan. Tentu haram hukum menike lamun dengan sebut we haji, we tua, nike hukuman haram hukuman. Kan? Lamun bekecotong putih jaq sun, lamun kalau teparan, aran di adat kebiasaan dengan Lombok, lamun bekecotong putih sebut haji. Nike tentu di dalam hukum nike secara zahir jaq haram. Empuh dengan haji laguq luah berhaji. Wa kadzad dinu la yanfa'u indal kadzdzab. Semenoan juaq searan agame tiang pelungguh, amalan ilmu, ndeq naraq manfaat leq ragen diri tiang pelungguh lamun kirang beruntung. Lamun kirang beruntung. Soal dengan saq beruntung nike mauq laknat Allah. Maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'an, "Laknatullahi 'alal kadzibin." Nah, Allah melaknat orang-orang saq girang beruntung, saq girang begelut. Yang perlu makin dateng ini akhir zaman nike Nabi Ad-Dajjal. Dajjal nike kan si timbangan dari dalam ilmu nahu, timbangan sighah mubalaghah. Timbangan fa'al. Arti lamun kene kadzdzab, dajjal, berarti ye lueq entan bero. Lamun dengan sekali bero, dene kene anta kadzdzab, anta kadzib, arti sekali bero, bero. Lamun kene anta kadzdzab, jadi lueq entan lekaq. Ye lueq entan bero. Nah, inilah lueq akan datang. Lueq dengan aku diinjari ulama-ulama. Laguq akhir-akhir melenceng, ai tetena. Tame aliran, tame tarekat. Tarekat saq ndeq kena. Akhir-akhir namatan sembahyang. Nyambungan selalu berpesan Datoq nike Muhajiri. Yaitu pada rajin nuntut ileq guru saq betul, apik-apik pite guru, iniq nerake lain bekom. Ni leq zaman mangkin. Apik-apik pite guru. Adeq ndeq nerake ngaon lain bekompol. Nggih. Nah, itu pada rajin nuntut ilmu. Ileq guru saq betul. Apik-apik pite guru. Iniq nerake lain bekom. Nah. Nggih. Onyaq-onyaq macem mangkin terjadi. Nah, insyaallah, kakanda Tuan Guru dakwah langsung sanad nike sampai Rasulullah. Bapak-bapak nike leq samping nike wah guru, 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 wah ilmu kena doang nyampe juk Rasulullah. Biase, biase kedian kance ngaji. Coba saq lain aja, kadang-kadang nyapun base ngoro. Ndeq bengaq dengan anu aku diin jari wali, sira guru, base ngoro. Ndeq bengaq sira dengan aku diin jari wali di Indonesia. Ndeq bengaq sira dengan aku diin jari, samun bengaqan lueq dengan milu. Ie bengaqan araq jamaah. Nggih, nah nike adalah laknat, mauq laknat. Jadi Allah Ta'ala lamun kirang berugong, lamun kirang begerembur. Lamun kadang-kadang selalu ndeq LC, ndeq M, Allah baraq anu ndeq nyampean tao kanun pelurus naden ndeq jari fitnah. Nah, sebenarnya dia grogian ngaji tiang dulu. Biase tiang ngajahan. Arti ngajah kanak-kanak. Kanak-kanak kodeq, ngajah kanak-kanak bajang. Ih, nah, napi makna laknat tadi niki? Napi makna laknat? Hah? Makna laknat kena jauh dari rahmat Allah. Masa napi makna jauh dari rahmat Allah? Hah? Makna jauh dari rahmat Allah, dari rahmat Tuhan, ndeq tame surga. Nah, barukan sampun tebaca hatta uhibbah. Lamun tiang pelungguh gene gawe sembahyang sunat, amalan-amalan sunat, ijari ar-ribhu nike adalah banti. Lamun pokok nike base kekantang Tuan Guru barukan nike adalah saq wajib-wajib nike modal pokok. Yang pun araq saq lebih tinggi daripada surga. Hatta uhibbah. Ndeq kete hatta udkhilahul jannah, sampai ke tama juk dalam surga. Berarti leq atasan surga nu adalah cinta. Itu cintanya Allah. Yang paling leq dalam ilmu tasawuf masih tinggian derajat al-mahabbah, al-hub daripada al-khasyah. Al-khasyah nike kan sifat takut. Lamun saq paling tinggi derajat tingkatan ini dalam ilmu tasawuf adalah al-mahabbah, cinta. Yang pun bahasa akhir hadis atau baca sekarang hatta uhibbah, sampai aku mencintainya. Berembe entan itu genen-genen gawe sembahyang amalan-amalan, kadang-kadang wuduk tiang pelungguh nggih. Sekali besok muat, sekali besok inget, sekali tusap otak. Lamun imam-imam lain, contoh Imam Fudail bin Iyad. Imam Fudail bin Iyad, anu pas ana wuduk sebelum mentiduq. Ternyata mun basuh muan sekali, iman sekali, otakan sekali, usap. Setelah sembahyang sunat sebelum tindoq, tindoq terus. Ngone-ngone di dalam tindoq nu datang Nabi, "Ya Fudail, tarakta sunnati, eh Fudail. Mun tinggalan aran sunah, langsung kecungkar. Langsung kecungkar. Napi sin dende diriq, gara-gara tinggalan basuhan kedue, ketelu leq dalem wudu, mun dende diriq ngisi sembahyang sunat 100 rakaat. Araq tao mangkin. Aran zaman laeq dengan berkah zaman. Lamun mangkin jaq wah bansu zaman, Bapak Ibu. Nggih. Yang pun rezeki saq paling solah zaman mangkin barang subhat. Dendeq boyaq halal, ya Bapak kampur. Dendeq boyaq halal. Lamun milih boyaq halal, ya tuh lumbar tengah gawah. Nah, hasil betalat, tuh jalan minyak. Artin hasil talatan, dendeq berapoq. Lamun berapoq nu aran de, ye dengan curang, aneh. Tentu tiang pelungguh, ndeq ta'amul, ndeq gaweq riba, laguq mauq kembel mauq, oh, dah. Nah, onyaq, oh. Onyaq. Inti onyaq, oh. Yang bermakna rahmat adalah jaoq ileq. Arti makna telaknat jaoq ileq rahmat Allah. Lamun wah jaoq ileq rahmat Allah berarti ndeq teteramaq jok dalem surga. Nu Imam Fudail bin Iyad. Araq sopoq imam saq jari tulis mazhab jadid, mazhab Syafi'i, leq dalem kitab Tabaqatus Syafi'iyah, Imam Al-Muzani aran. Araq telu jari dawin tulis dengan Imam Rabi', Imam Buaiti, kanti Imam Muzani. Nah, Imam Muzani ni wah sopoq jelo ndeq mauq gaweq sembahyang berjamaah, berjamaah. Napi sin dende diriq ngulang sembahyang selaeq gara-gara ndeq mauq jamaah, jamaah. Nu, ruan dengan laeq saq tetu-tetu mele mauq riden Allah, tentu saq tetu-tetu mele mauq kenikmatan leq dalem surga. Mele, Ibu? Ah, mele-mele ya. Ye teparan aran melet-meletan, ye teparan aran mele-mele. Lamun teparan melet-meletan, mele-melean, ye teparan aran montor-montor. Ye teparan aran dokar-dokar. Bau nak tekawin ngojek, montor-montor ah. Bau. Yang pun silaq pacu-pacu dan dekati diriq jok Allah. Yang pun basen Imam Abu Hasan Asy-Syazili, "La tata'allamal ilma litu'allimun nas." Dendeq tiang pelungguh tuntut ilmu bertujuan adeq tao ngajah. Bertujuan adeq tao jari tuan guru, adeq tao jari ustaz, adeq tao ngajah, adeq tao lueq jamaah. Ndeq ie tujuan dengan tuntut ilmu. Walakin tata'allamal ilma litu'rifallaha subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi tuntutlah ilmu adeq sere kenal Allah. Yang pun hadir, yang perlu memilih majelis niki, tujuan adeq sere rapat kance Allah. Adeq sere dekat Allah, kance Allah. Adeq sere kenal Allah. Bareh misal lamun tebeng tao bangun yayasan, araq dengan lumbar ngaji nike adalah fadlun minallah. Kelebihan saq tebeng isiq Allah Ta'ala. Napa mangkin dengan zaman berlomba-lomba, berembe entan adeq naru beleq madrasah. Berembe entan adeq naru beleq majelis taklim. Sehingge saq ndeq kanggo jari kanggo. Padahal pade-pade bedoe ilmu. Nani berlomba-lomba, saling saing, saling sikuq, saling bait jamaah. Jamaah. Yang penengan nggih, timaq taq bede organisasi, timaq taq bede partai, timaq taq bede tuan guru, dendeq saling Allah. Dendeq saling inaq, silaq berembe entan. Nike kebutuhan Tuan Guru Mutiani. Tuh, lain tetenaq ngaji organisasi tuh hadir. Lain wah pelangi organisasi dengan. Lain wah inaq organisasi dengan. Lamun ie tetoloq guru, lebih baik ente tetu. Silaq. Wah, seru begitu Tuan Guru Mutiani. Nah, ie paling solah zaman mangkin, lamun pilih selamet, ini fitnah akhir zaman. Al-hifzul lisan minadz dzam. Berembe dan jaga lisan, adeq dendeq saling hina, adeq dendeq saling caci maki, Adeq ndeq saling peteri. Saq kedue, al-hifdzul yadi minad dam. Berembe tejaga kedue imut adeq ndeq saling pertumpahan darah. Ni lamun mele selamet ini akhir zaman. Tekel saq due ni lisan kance kedue imut. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Nani mulai ngaji, Bu, baru mukadimah. Atau selesai, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadis, ini al-hadis tsani fi darajatil jannah. Bahas hadis kedue, ini tingkatan-tingkatan surga. Qala Rasulullah, baca-baca model ngaji. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jannati mi'atu darajatin, baina kulli darajataini kama baina samai wal ardi, wal firdausu a'laha darajatan, wa min fawqiha al arsyu, wa minha tufarriju anharul jannatil arba'ah. Fa idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus." Firdausa. Rawahu Ubadah ibnu Samit. Nah, ni masalah tingkatan-tingkatan ini dalam surga. Biasa kan lamun wah lingsir-lingsir, anu tebak aran surga sirin demen nggak? Nggih. Inna fil jannati mi'atu darajatin, bahwasanya ini dalam surga nu araq 100 tingkat. Baina kulli darajataini kama baina samai wal ardi. Antara setiap dua derajat surga nu, surga saq pertama jok surga kedua, nike jarak antara langit kance bumi. Masya Allah. Kira-kira nike di dalam sebuah riwayat perjalanan 500 tahun. Nah, nu kebelin. Yang pula mata bandingan surga kance due, dak edak. Ndeq naraq banding, ndeq naraq kancen temirip-mirip, mirip. Nah. Wal firdausu a'laha darajatan. Muq derajat saq paling tinggi adalah surga Firdaus. Wa min fauqiha al arsy. Muq leq atas surga Firdaus araq teparan aran Arsyur Rahman. Yang pun ndeq maraq dengan aliran-aliran batur-batur saq lain. Beton meninggi Allah tono arsy. Nah, nike kan tasyabbuh. Arti mbe tata koloq sifat 20 sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukhalifatun lil hawa atau qiyamuhu binafsi. Ndeq, Allah nu melinggih unin leq arsy. Lamun ndeq maraq melinggih mah, nah nike akidah saq batil. Onyaq-onyaq mangkin. Allah nu bedoe baoq unin. Lamun ndeq maraq baoq mah, Allah nu bedoe ime, lamun ndeq maraq ime mah. Ah, hati-hati sampun araq bapak bukaan tauhid. Nah, yang pun ini dalam hadis, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Ini dalam riwayat lain, muslimatin, nike napi makna? Mbe jaq ilmu saq wajib tetuntut? Tafsiran hadis saq baruq ilmul aqaid, ilmu akidah. Ie saq pertame wajib tetuntut. Ilmu akidah. Setelah ilmu akidah, baru fardu ain, toharoh, sembahyang, puasa, zakat, dan seterusnya. Baru saq ketelu muamalah, jual beli, sewa menyewa. Ye ilmu saq wajib tetuntut. Laguq uluan mangkin mele, ya botan, Bapak. Kecuali harus senaraq umur, nggih. Harus senaraq kisah, kadang-kadang begelut lain dulu. Bapak ibu, ibu ini teman tegelut. Yang pertama, makin zaman begelut, kalau jujur lalu dia dengan percaya. Coba kali begelut jalur dengan percaya. Nah, iya zaman. Nah, dan seterusnya. Jaa rabbuka. Kadang-kadang kan mu tao Allah nu dateng lampaq. Amun ite ilmu tauhid kan Al-Asy'ariyah, Al-Maturidiyah nike harus takwil. Ai nike kekuasaan, kudrah, rahmatnya Allah dateng. Ndeq Allah Allah dateng lampaq atau kesur. Nike jaa rabbuka, kan Tuhanmu dateng. Nike harus araq takwil. Araq due, araq takwil, araq tafwid. Lamun tafwid nike menyerahkan maknanya kepada Allah. Lamun takwil, dia tahu takwil ini an berarti ayat ar-rahmah, rahmatuhu wa maghfiratuhu dan selainnya. Ini ampunan Allah dia datang, rahmat Allah datang. Ndeq lampaq, nah, perlu tangga searanya. Nah, lueq aliran dateng di Lombok mangkin. Araq dengan macam wah. Ngumpat dalam naik dalam tentu. Yang paling bani di kita boleh ngumpat lagi. Ini dah biasa-biasa, tahu setengah. Yang berbahasa Imam Al-Haddad, saran gibah nike paling becaten terjadi juk setiap dengan. Paling becaten. Sila bukan kadang-kadang aja dulu tuh, kalau banyak kalau ngopi doang. Aran beti, ye giraq ngayuh jejoring, araq semeton keti. Ruslan, aran. Itu araq ngayuh ngopi-ngopi bareng. Kadang-kadang ngoneq lalu tokol ngompat tuh lain. Lakukan ngompetan. Batur ka bebalu-bebalu tuh. Jadi, Ibu, lanjutan, becorak lah, Ibu, rotak ngaji. Wa minha tufajjiru anharul jannati al-arba'ah. Kemudian, dari surga Firdaus nike ye mengalir ngeleq sungai saq empat. Fa idza sa'altumullaha fas'aluhul Firdaus. Nyampun lamun tunas ngiding surge, ngiding surge saq paling atas. Dene tunas surge saq paling bawahan. Nggih, embe saq tesebut aran sungai saq empat? Saq pertame Nahru Ma'in, saq kedue Nahru Labanin, saq ketelu Nahru Khamrin, saq keempat Nahru Asalin. Nike. Sungai kokoh aiq biaq, saq kedue kokoh aiq susu, nggih. Saq ketelu Nahru Khamrin, lain-lain dalam pikiran. Nahru Khamrin, saq kedue, saq ketelu, Sungai Araq, nike nggih. Saq keempat adalah Sungai Madu. Jadi sebut madu sini ni, Ibu, kami. Sungai Matulani, wani. Silaq Ibu, karaq dengan boleh kokoh Matulani di Lombok. Atau wah pada punya YouTube atau salai lena, araq dengan Eropa pada saq hebat-hebat atau dengan Cina, tahu dia kokoh madu. Tahu. No lah ruen kenikmatan, kenikmatan leq dalam, yang pun selalu tetajah tebimbing, yang pelungguh baru si kakanda tuan guru, nike berembe tata jaga kewajiban-kewajiban, kemudian terombok isi perkara-perkara sunnah. Maraq baruq mele surge Firdaus, nunas surge Firdaus laguq abot. Cuma mele-melean kan, cuma melet-melet dari mobil-mobilan, mungkin barang, dokar-dokar, dokar-dokaran. No, perintah, nggih, perintah leq Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun tiang pelungguh tunas surge, tunas surge.